Noj qab nyob zoo txog tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais ib qho xov xwm kub heev thiab los yog xwm txheej kub heev nyob rau lub sij hawm tam sim no los yog hnub no kiag. Yog li no hnub no kuv yuav los hais ib qho xov xwm muaj kab mob tshwm sim uas tshiab tshiab tas zog rau peb cov neeg txhua leej txhua tus los yog txhua txhua lub teb chaws uas nyob rau hauv sab nplaim av hauv no. Yog li no hnub no kuv yuav los hais ib qho xov xwm. Qhov xov xwm no mas nws tshwm sim tshiab ib yam li tias txhua leej txhua tus kuj yog hnov thiab paub los lawm ntau leej ntau tug, tiam sis hnub no kuv yuav coj los tham qho me ntsis rau cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus tau hnov. Rau qhov cov kab mob vais las no mas nws yog ib yam kab mob uas tshwm sim tshiab thiab nws yog yam kab mob uas mob ceev thiab mob txaus ntshai heev. Rau qhov hais tias yam kab mob no mas nws yog ib yam kab mob uas cov kws kho mob los yog tsoom fwv lawv kuj tsis tau nrhiav tau cov tshuaj es yuav los kuaj tau kom xav tsees, los yog yuav coj los kho tus kab mob no kom zoo raws li lub siab xav los yog raws li no txoj hau kev kho mob. Yog li no tau li ob peb lub hnub los no no xwb, nws kuj muaj tus kab mob vais las ntawm no nws kuj yog tshwm sim uas los tshiab thiab ntau heev, los yog sai thiab ceev kawg nkaus li. Yog li no nyob rau teb chaws Nplog no nws xwb nws kuj twb muaj tus kab mob tshwm sim los mus txog, los txog hnub no hnub tim 27 lub 3 hlis xyoo 2020 no kiag xwb, nyob rau Vias Cas xwb lawv kuj kuaj tau kab mob tshwm sim txog li ntawm rau leej lawm. Yog li no yam kab mob no nws yog ib yam kab mob uas mob tshwm sim ceev heev, nws tab tom tau los li peb hnub kiag no xwb nws tshwm sim txog peb plaub leeg li lawm. Yog li no cov niam cov txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau teb chaws Nplog no kuj txhawj xeeb thiab kuj ntshai heev. Tsis hais mab suav, tsis hais Hmoob, tsis hais haiv neeg twg li, rau qhov tus kab mob no nws yog ib tug kab mob uas tshwm sim tshiab, nws yog kab mob awm tshwm sim tshiab ces nws kuj yog tsis tau muaj tus cov tshuaj es yuav los kho tau, nws kuj tseem txhawj xeeb heev. Tsis tas li ntawd xwb, cov teb chaws Suav lawv thiaj li nrhiav tau cov tshuaj los mus hais daws los yog kho tau zoo, tiam sis kuj tsis tau paub nej no hais tias kho zoo tiag tau lawm thiab los yog li cas. Tiam sis nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Laus no, nws kuj yog tshwm sim los ceev thiab sai kawg nkaus li lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau xeev Luas Hauv Npas, cov Hmoob uas nyob rau teb chaws Luas Hauv Npas los lawv kuj los mus uas hiv yeem raws li lawv txoj kev ntseeg uas lawv cia siab, lawv tsis pom qab hais tias yuav ua li cas, rau qhov hais tias ntshai lawm ces lam ua kom tas li yus txoj kev ntseeg es ua kom yus lub siab nqig los yog zoo kev zoo siab ntawm yus tus kheej xwb. Nws yeej tsis paub hais tias pov thaiv tau li cas los yog tsis tau li cas li, rau qhov tsis pom qab yuav ua cas tau, tsis muaj yam tshuaj yuav los kho tau, tsis paub hais tias tsoom fwv lawv yuav kho tau zoo thiab tsis tau zoo kuj txaus ntshai thiab nws kuj yog yam kab mob uas mob ceev heev, rau tshwm sim tshiab heev xwb, ces tus twg tus kuj ntshai kawg nkaus. Tsis tas li ntawd xwb, nyob xeev Luas Hauv Npas muaj coob leej ntau tug nyob rau sab teb chaws ntawd lawv kuj tseem muaj yeeb, lawv kuj tseem uas muab cov yeeb coj los haus ib yam li hais tias pov thaiv los yog tiv thaiv tus kab mob ntawd thiab. No mas tsis paub hais tias tej yaj yeeb no nws puas los pov thaiv tau, ntshe tsuas yog hais tias lam ua kom rau raws siab xav xwb. Coob leej ntau tug kuj hnov hais tias kho tau zoo. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau xeev Luas Hauv Npas coob leej ntau tug mas sib txeeb yuav cov tab mus yog noog yuav cov yeeb uas lawv nyob sab hauv sab uas deb deb lawv tseem ua tau yaj yeeb, mas yuav cov yaj yeeb ntawd coj los cia npaj. Tsis tas li ntawd xwb, yuav cov yaj yeeb ntawd coj los haus ob hnub peb hnub haus ib npaj, plaub tsib hnub haus ib npaj, coj los pov thaiv tus kab mob vais las ntawm no xwb. Yog li no mas kuj yog yam kab mob uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab tshwm sim tshiab tshwm sim ceev kawg nkaus li. Nyob rau teb chaws Nplog no xwb nws kuj tshwm sim los li no xwb, los tau li plaub tsib hnub xwb nws txog tsib rau leej lawm. Nws kuj yog ib yam kab mob uas mob ceev thiab txaus ntshai kawg nkaus thiab kis sai kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nyob sab xeev Luam Phab Npas cov Hmoob tod los lawv kuj tseem his yeem nyuj yeem twm yeem tshis txhua yam uas nyob li ntawm nws tus kheej npaj tau thiab tus kheej nws xav cia xwb. Lawv kuj yuav niaj hnub ua li ntawd tau los tau muaj li ib as thiv ntau no lawm. Tsis tas li ntawd xwb, los nyob rau sab Moos Kham, nram Nroj Kham tej nrad los lawv kuj, cov Hmoob nrad lawv kuj los mus hi yeem ib yam nkaus li thiab. Lawv ntshai heev. Nws kuj yog kab mob uas ceev thiab txaus ntshai heev ces lawv kuj los yog hi ib lub yeem npua rau lawv cov Hmoob uas nyob zaj Nroj Kham tej nrad, puab Moos Kham ntawd lawv kuj hi ib lub yeem loj kawg nkaus thiab. Lawv kuj yog los txaus ntshai tas zaj tas zog, lawv kuj los yog hais tias muab khaub hlab liab coj los khi rau cov tes coj los pov thaiv yam kab mob ntawd thiab. Yog hais tias zoo rau lub, lawv kuj muaj lub caij lub nyoog coj los mus teem zoo ces kuj ua ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, nyob txhua txhua lub zog los txhua thaj tsam, lwm leej lwm qhov uas kuv ho tsis tau paub thiab tsis hnov tsis pom, mas kuj tsis paub hais tias lawv kuj hiv yeem thiab los tsis hiv. Yog cov ntseeg mas tsuas yog tias thov Vajtswv thov Tswv Ntuj coj los mus no pab tsom kwm pab tiv thaiv xwb. Qhov no mas yog nyob kev ntseeg ntawm uas peb txhua txhua tus tib leej tib neeg, nyias ntseeg qhov twg los yuav tau ua raws qhov ntseeg xwb. Tiam sis yam kab mob no nws yog ib yam kab mob uas txaus ntshai heev ces cov neeg thiaj li tus xav li cas tus ua li cas los thiaj ua muaj txhij muaj txhua li lawm. Yog li no mas txhua leej txhua tug los sawv daws los kuj ho txhob ntshai dhau lawm thiab, ho txhob ho muaj tsob siab dhau lawm thiab, rau qhov nws yog ib yam kab mob uas sib kis los ntawm teb chaws Suav, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj los mus npuam rau peb teb chaws Nplog peb teb chaws Laus no. Ces yog li no yam kab mob no nws yog yam kab mob uas nthuav xav los mus ceev thiab sai kawg nkaus li lawm. Cov kab mob no yog cov uas kuaj tau thiab pom phum no tias yog cov yam kab mob no kis tau los mus, los muaj tsib rau leej no mas yog yam kab mob kis los nyob rau ntawm uas peb cov neeg uas nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Laus no mus ua dag ua zog los yog mus kawm ntaub kawm ntawv mus nyob rau sab Thaib, ces los txog tom ciam teb los yog los txog xwb lawv kuaj phum ces nws pom tawm tshwm sim los mus. Ces nws kuj ceev kawg nkaus li thiab. Yog li no mas sawv daws yuav tau ceev faj thiab yuav tau pov thaiv, yuav tau txhob mus nyob rau qhov neeg coob thiab qhov uas cov muaj neeg uas mus mus los los nyob rau sab lwm lub teb chaws los mus poob rau peb teb chaws Nplog teb chaws Laus no, ces yuav muaj kev ceev faj tshaj plaws, pov thaiv zoo tshaj plaws thiab. Yog thaum tshwm sim rau yus lub zej lub zog los yog yus cheeb tsam ze lawm no los kuj txaus ntshai kawg nkaus li thiab tsis pom qab hais tias peb tsoom fwv Laus no nws puas tau hais tias muaj pob tshuaj los mus kho tau li thiab. Qhov no mas kuj yog ib qho txhawj xeeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Tsis hais leej twg li, nyob li ntawm kuv tus kheej los kuv kuj xav hais tias yog yam kab mob mob ceev npaum li no los nws kuj txaus ntshai kawg nkaus li lawm thiab. Tiam sis yuav tsum ua siab loj nteev hais tias nws yuav tsum tsis muaj li neeg tib neeg lub qhov ncauj yog xav thiab uas neeg tib neeg lub qhov ncauj hais. Nws kuj yuav tsis ceev npaum li cas tau thiab kuj ho tsis txaus ntshai heev npaum li cas thiab. Tiam sis teb chaws Suav lawv kuj nrhiav tau yam tshuaj coj los mus kho tau lawm. Ces nyob rau peb teb chaws Nplog teb chaws Laus no los nyaj tsoom fwv lawv yuav muaj pob nyiaj coj los mus nrhiav cov tshuaj no coj los kho tau zoo thiab. Tsis tas li ntawd xwb, ib qho xov xwm los mus mas nyob rau uas cov paj nab mas cov roj na, mas nyob rau tshwm sim kiag li nag hmo los rau hnub no xwb. Kuv tau los mus txog Phoo Xub Xeev Khuam no mas cov roj no nws kuj los yog tias cov neeg muab yuav heev dhau lawm los yog ua cas, ces coob leej ntau tus lawv kuj nrhiav ka tham, cov thoob cov thawv, cov ntawd coj los mus yuav cov roj no coj los mus cia, thiab cov ntsev noj tej no coj los mus cia ntau tas zaj tas zog li lawm thiab. Rau qhov tias muaj qee lub paj nab mas no mas kuv los ces yeej tsis muaj roj li lawm, roj yuav rau tsheb na, ces nws kuj los yog tag. Ho tshuav qee lub muaj los lawv yeej thauj thawv tej mas tuaj yuav ntsuag pes qees xwb. Ho nyob rau ntawm tej hab ntsev tej los cov neeg los kuj yog tuaj mus yuav ntsev coj los cia. Ib yam li hnov xov xwm nyob rau uas teb chaws Amelikas thiab, mas tus twg los kuv kuj ntshai ces kuj yog npaj los cia. Tsis tas li ntawd xwb, lub zej lub zog los kuj txwv tsis pub niam txiv pej xeem lawv kuj mus tshwm mus rau thoob taj laj mus rau nram kiab khwv. Ces nws cov neeg kuj los txaus ntshai ces lawv thiaj li mus yuav coj los npaj tseg tsam ib ntsis tom ntej no ciam teb ib yam li ciam teb lub teb chaws no rau lub teb chaws no. Ces nws ho kev xa lag luam no los mus tsis pub tsheb khiav ces nws ho npaj xa tsis tau ces tsis tau, rau qhov peb teb chaws Laus nws tsis muaj tej ntsev noj roj taws no ces nws kuj yog los yog nyuaj kawg nkaus. Yog tias thaum twg lawv txwv kiag lwm lub teb chaws tsis pub xa tuaj lawm ces peb kuj tsis muaj chaw siv ces cov neeg los kuj yog npaj cia ntau kawg nkaus thiab, ces thiaj li ua rau tej roj no nws kuj tu ncua los lawm. Ces yog nyob los txog hnub no rau kaj ntug tag kis mus mas tsis paub hais tias nws yuav zoo li cas li lawm, rau qhov los txog hnub tim 25 txog hnub tim 27 no xwb cov neeg kuj los yuav roj yuav ntsev los cia, ces kuj tej roj no los qee lub chaw muag roj nws kuj yog tag lawm thiab. No kuv los nyob rau 26 ntawd nws kuj yog tag, kuj yog tias tshuav cov nrab ntau, cov nrab tsawg ces yeej tag lawm. Ces tej xwm txheej no mas nws kuj tshwm sim los mus ua rau leej tib neeg kuj txaus ntshai kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd xwb los coob leej ntau tug kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas tau. Tiam sis ntawd xav hais tias yuav ntshai los yuav tsum txhob muab ntshai dhau dhau heev thiab, ho tsis ntshai los yuav tsum ho muaj qhov ntshai thiab, yuav tsum pov thaiv thiab, yuav tau muaj cia ceev faj. Tus kab mob kuj yog nthuav xav thiab nws mus nthuav no ceev kawg nkaus li lawm thiab. Yog li no zaj xov xwm no mas nws tshwm sim los mus ua rau cov leej tib neeg, tsis hais lub teb chaws twg li, cov leej tib neeg nyob rau qab ntuj no ces leej twg los yeej ntshai tsam tsis muaj txoj sia nyob ces yeej txaus ntshai yeej txaus txhawj kawg nkaus ces nyias yeej txhawj nyias tus kheej kawg nkaus li lawm. Kuj tsis muaj dab tsi hais tias yuav los ua tau, rau qhov hais tias yam kab mob no mas nws sib kis los mus zoo li yam tej tsiaj tej txhu tuaj aws xwb mas nws ua rau leej tib neeg kuj txaus ntshai kawg nkaus li lawm thiab. Nyob li yav tag mas tej nyuag kab mob AIDS, kab mob qws cees, lwm yam kab mob los mus rau ntawm tej kab mob npaws yoov tej no nws kuj yog ib yam kab mob uas nthuav xav thiab nws kuj yog ib yam kab mob uas txaus ntshai kawg nkaus tiam sis cov neeg twb tsis ntshai thiab. Tiam sis los mus txog yam kab mob vais las ntawm no mas nws kuj yog yam kab mob uas tshwm sim tshiab thiab ceev kawg nkaus, nthuav xav ceev kawg nkaus, neeg kuj txaus ntshai, tus twg los kuj ntshai kawg nkaus thiab. Yog li no zaj xov xwm no mas txhua leej txhua tug yeej hnov los lawm ntau leej ntau tug nyob rau qee qhov nyob li uas tau ntev tsawv los no lawm mas kuv hnov zaj xov xwm no mas coob leej ntau tug lawv lam muab tshaj tawm dag los mus no thaum nyob tej teb chaws Suav uas tuag coob coob ntawd xwb, mas nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Laus no tsis paub tias lwm lub teb chaws nws ho puas ua zoo li peb lub teb chaws Nplog Laus no. Mas muaj coob leej ntau tug uas lawv kuj tau muab dag sib ntxias dag hais tias hmo ntawd yuav tau yuav qe coj los hau noj no mas cov neeg kuj coob leej ntau tug lawv kuj yuav cov qe ntawd coj los hau noj ntau leej ntau tug kawg nkaus li lawm thiab. Tsis tej cuag rau cov lawv cov hab na muaj qe ces yeej tsis muaj li lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau sab Xab Nwam los hnov xov xwm nyob rau lawv lub zos uas Qeej Khim mas lawv kuj muaj qee leej qee tug muab cov quav qaib coj los pleev qhov ncauj, cov laus ces coj los ua kua coj los yaim no mas qhov no mas yog muab nws ntshai dhau qhov ntshai lawm thiab. Tej no mas nws yog xov xwm ua dag xwb, mas leej mloog tsis khav ces lam tau lam ua, ces txog thaum phom xub thaib yog yus ua yam uas tsis yog lawm no mas cov leej tib neeg nyob, peb tib neeg nyob mas yuav ntshai thiab los yuav txhob ntshai dhau dhau, ho yuav tsis ntshai los yuav tsum muaj kev ceev faj thiab yuav tau ntshai tsawv thiab, es kom muaj kev ceev faj. Lub neej ntawm tom ntej nws thiaj tsis muaj uas phab nyaj kawj khawb rau ntawm yus tus kheej thiaj tsis muaj kab mob rau yus tus kheej tau, es yus thiaj li muaj lub dag lub zog muaj txoj sia nyob tau. Yog li no zaj xov xwm ces kuv muab piav los xaus li no xwb. Kaj ntug tag kis yog hais tias ho muaj xov xwm li cas no los mam li ho coj los piav rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog txuas ntxiv.